Ya, Pak. Duduk. Apa tuh? Pak. Itu loh, kakak itu ngapain itu? Duduk. Dia selalu mangap, guys. Kamu Duduk. takut. Nggak berisi kayak dulu. Jam jam sebentar. Lah, mangap nonton, guys. Berisi. Benda turu aja. Pipi. Pipi aja. Nah, nggak mau lihat kok. Lihat toh. Kamu nggak lihat itu. Lah, dia mangap toh. Hah? Udah. Jangan. Pak. Nggak bisa. Buka sendiri. Coba ini buka. Buka. Nah, dor nanti. Cep. Dor gitu. Adik itu loh. Pak. Nabi Adam, Nabi Idris. Terlihat kakak itu loh. Ya kebiasaan mangap. Ini babu. Lah. Mama. Mama. Nggak boleh kayak gini ya. Lihat beneran takut nanti nggak trauma. Kasih cek. Ya oke. Ya. Dededeng.